Oke, selamat sore. Kedatangan TV Digitek Jadul ya. Gejalanya itu kadang bisa start, kadang standby, kadang LED indikatornya mati ya. Tapi kalau lama kelamaan mau nyala gitu ya. Ini kumat-kumatan kata si tusernya ya. Maksudnya si user, bukan tuser ya. Dan ini katanya pernah diservis ya di bengkel lain, dan sekitar 1 mingguan katanya kumat lagi, dan sudah kelihatan dari dari mesinnya ya, sudah banyak solderan seperti ini. Oke, katanya katanya nggak nyala gitu ya, kumat-kumatan katanya, kadang mau hidup. Oke, kita cek dulu ya untuk solderannya, takutnya ada solderan yang retak-retak, karena kata si user kadang nyala kadang nggak nyala katanya. Kita solder ulang dulu bagian yang retak-retak ya. Jadi kalau teman-teman mendapatkan solderan yang retak, lebih baik disolder ulang ya. Tapi di sini sudah disolder ulang sama si tuser sebelumnya ya. Dan sedikit saya tambahin, tadi blok PSU sudah saya solder, cuma masih nihil ya. Kita coba nyalakan, gejalanya seperti apa. Kita coba cek backplusnya. Nah ini ya, ini start, maksudnya bukan start ya, ini kalau backplusnya 115 berarti pertandanya start ya. Tapi di sini gambarnya gelap, nggak mau nyala. Kita cek yang lain seperti seperti 8 volt. 8 voltnya ada ya. 8 voltnya ada, kita pindah ke yang lain, yang 50 volt. Nah, 50 volt ada ya, normal segini. Kita coba yang 12 volt. 12 voltnya normal. Kita deketin biar kelihatan ya. 12 volt normal, 8 volt normal, dan 50 volt normal ya. Tidak ada tanda-tanda mencurigakan. Tapi di sini yang bikin aneh, gambarnya gelap. Seharusnya kalau tegangan 115 itu mau keluar ya, cuma ini nggak mau keluar. Kita cek lagi. Oke, ternyata sudah kembali standby. Kita cek ya. Kalau posisi standby itu lampunya menyala, kalau posisi tegangan 115 voltnya keluar, LED-nya redup, cuma gambarnya gelap ya. Kita coba lagi untuk cek B plusnya ya. Kita coba start. Kita coba start ya.
Kita coba start. Nah ini ya, kembali protect. Maksudnya bukan protect ini ya, gagal start ini. Kita coba lagi. Ya oke, kembali standby ya. Jadi kalau di start itu dipencet remote-nya kembali standby ya. Belum protect ini. Kalau protect itu playback-nya sempat nyembur dan kembali standby. Tapi ini playback-nya belum start, kembali standby ya. Kita coba cek untuk sekundernya sini. Kita cek sekundernya. Kita cek sekunder, kita nyalakan lagi. Oke, TV sudah nyala. Jadi kalau awal dinyalakan itu 115-nya itu normal, tapi kalau sudah sekitar 30 detik itu B plusnya ngedrop turun. Kita coba cek B plusnya ya. Kalau awal dinyalakan itu B plusnya normal. Nah, 115. Cuma sekitar 30 menit atau 1 menit nanti B plusnya turun atau ke standby gitu ya. Oke, saat posisi seperti ini kita cek untuk 8 voltnya. Nah, 8 voltnya normal, kita pindah 12 volt. Nah, 12 voltnya normal ya. Nah, normal. Di sini sudah ada keterangan teman-teman. Jadi teman-teman kalau dapat di Kitek jadul itu sudah ada keterangannya, pin-pinnya ya. 8 volt, 12 volt, 15 volt, 33 volt di sini. Itu sudah ada nomor-nomornya. Kita cek 33 volt normal. Kita cek 5 volt. 5 voltnya nggak ada ya. 5 voltnya nggak ada. Di memori kita cek di memori dan di program nggak bergerak ya. Ini pin memori teman-teman. Dan di pin program IC program juga nggak bergerak. Tapi B plusnya hadir ya. Cuma nggak mau start. Nah, B plusnya hadir. Nah ini ya yang bikin bermasalah ada di 5 volt teman-teman. 5 volt. Kita coba urut 5 voltnya ya. Oke, kita cek lagi. Oh, B plusnya sudah kembali standby. Kita cek 5 voltnya apakah ada kalau posisi standby di memori ya. Di memori mana ada di memori? Oh ini. Nah, saat B plusnya turun atau posisi standby 5 voltnya keluar. Tapi kalau B plusnya 115 5 voltnya nggak keluar. Nah ini penyebabnya teman-teman. Penyebab dari TV gagal start ya. Kita urut, nanti kita babat ya. Biasanya TV Polytron itu TR pendukung sekunder ini yang bermasalah. Di sini sudah saudara ulang semua, masih nihil ya. 5 voltnya itu ke sini ke T502. Kalau Polytron yang slim itu T503 ya. Jadi beda mesin itu beda sablonan atau kodenya ya. Oke, kita cek, kita balik mesinnya. Kita cek sama tuser sebelumnya pernah diganti apa ya, takutnya salah penggantian. Di sini ini baru ini kayak masih mulus ya, masih mulus.
Dan TR driver juga masih mulus. Kelihatan ya, kalau TR baru itu kelihatan masih mulus. Dan ini juga kayaknya baru ini. Trafo driver horizontal ya, kayaknya baru. Dan juga elko backplash baru yang satunya tidak baru ya, masih asli. Oh, ini juga ada yang baru ini, vertikal. Nah, vertikal masih baru, masih kinclong. Kalau IC audio bawaannya ya. Oke, kita coba dulu menormalkan 5 volt karena gejalanya waktu dicek tegangan ya. 5 voltnya saat posisi backplash-nya 115, 5 voltnya hilang. Sedangkan kalau posisi standby atau backplash-nya turun itu 5 voltnya hadir. Nah, itu bikin tanda tanya ya. Jadi teman-teman kalau mendapatkan Digitech atau Polytron itu kan satu pabrikan ya. Jadi lebih baik cek tegangan-tegangannya. Sebelum ganti yang lain kita coba cek untuk elko-elkonya ya. Kita ambil ESR dulu karena ini TV jadul, takutnya ada elko-elko yang kering ya. Nah ini, soalnya ini belum ada diganti kayaknya. Oh ini masih baru ini, dua ini baru ya, sudah diganti sama toaster sebelumnya. Yang lain belum ya, kita cek aja, takutnya ada yang kering. Pakai ESR tanpa lepas dari mesin. Oke, kita langsung pengecekan elko sekunder. Dari 12 volt masih normal. Oke, normal. Yang 15 volt normal, 8 volt normal. Kita ke 50 volt, 50 volt normal ya. Ini 33 volt, elko-nya masih normal, mau bergerak. PSU, elko PSU masih normal ya. Kita coba ke backplash, elko backplash di sini masih normal. Elko backplash kedua masih normal ya. Langkah terakhir kita babat ya. Kita babat untuk TR-TR-nya karena TV Polytron sangat sensitif untuk TR-TR seperti ini ya. Kalau diukur itu normal, cuma kalau kemasukan VCC itu error. Kita coba cek, arahkan skala X1. Kita cek untuk TR-nya ya tanpa lepas dari mesin. Ini T50 berapa? 505. Enggak short ya. Tidak short, kita pindah yang lain. Tidak short, terbaca 2 kilo. Yang lain juga T50 T201 ini. Tidak short, terbaca 3 kilo. Pindah yang lain. T503 ya. Ini 8 volt ini, TR 8 volt atau IC 8 volt. Nah, terbaca 3 kilo. Bolak-balik. Ini bolak-balik tidak short. Tidak menunjukkan ke 0 ya. Jadi sesuai pengalaman saya, kita coba babat ya. Kita skip dulu, kita babat untuk TR-TR-nya ya. Di sini ada berapa ini? 1, 2, 3, 4, 5. Ada 5. 6 yang sini. Kita babat, kita skip dulu ya, biar nggak lama-lama videonya. Karena gejalanya ini 5 voltnya yang error. 5 voltnya nggak hadir saat saat
B plusnya keluar ya, 5 voltnya menghilang. Saya curiga ada TR yang setengah short atau setengah putus. Oke, untuk TR-TR-nya sudah saya babat ya. Ada 6 TR saya babat. Kita coba nyalakan. Kita cek untuk B plusnya. Oh, probe hitamnya belum itu ya. Probe hitam ke ground. Nah, B plusnya keluar ya. Cuma belum start. Playbacknya nggak nyembur ya. Playbacknya nggak nyembur, cuma belum start. Nah, layarnya nggak keluar ya. Belum start. Kita cek lagi. Nah, ini turun. Jadi gejalanya itu kalau sekitar 30 menitan itu B plusnya turun, gagal start ya. Kalau awal dinyalakan itu B plusnya hadir, seharusnya itu start, cuma playbacknya itu mogok kerja. Oke, kita matiin dulu. Oke, di sini saya coba untuk mengurut 5 volt. 5 volt. Ini jalur 5 volt ya ke program. Ini sudah kelihatan. Ini jalur 5 volt ke program dan IC memori. Ini saat standby tegangannya keluar, tapi saat B plusnya hadir 115 ini hilang. Nah, lucu ya, umpet-umpetan ya. Di sini jalurnya di sini ketemu elko, dan ke sini ketemu TR T502, dan ada lagi TR sini. Ini TR berapa ini ya, kehapus ini ya, kalau nggak salah TR 504 ini, soalnya kehapus. Dan ini ketemu dioda, kodenya D622 kodenya ya. Jadi kita fokuskan untuk 5 volt ya. 5 voltnya kita cari tahu, kita coba untuk ganti dioda ini. Takutnya dioda ini error. Kita coba ukur pakai skala 1K. Apakah short? Tidak short ya. Terbaca 3 kilo, tidak short. Oke. Kita coba lepas saja. Takutnya saat dikemasukan tegangan ini error ya, dioda ini ya. Kita coba ganti dioda ini, karena TV Polytron atau Digitek itu rawan di 5 volt ya. Rawan banget. Gejalanya kumat-kumatan, kadang menyala, kadang nggak menyala ya, kata si user. Tapi pas bawa ke sini itu LED indikatornya itu nggak nyala, dan sekitar 1 menitan itu nyala. Berarti kembali standby. Jatuh, diodanya jatuh. Ini ya, dioda jalur 5 volt dengan kode D622. Sedangkan di kode diodanya itu kodenya itu IN berapa ini, IN 4002. Kita ganti ya, barangkali ini sudah error, soalnya sering banget saya mendapatkan kasus seperti ini. Oke, ini penggantinya IN 4002 juga ya, sama ya, IN 4002 sama. Nah, oke, kita ganti.
letaknya agak rumit. Oke, kita langsung solder. Ini jalurnya 5 volt. Oke, sudah selesai. Kita coba tes dengan pergantian satu dioda. Kita cek backplate-nya. Backplate-nya belum hadir ya. Kita butuh switch, kita pencet. Nah, backplate-nya keluar ya. Oke. Kayaknya berhasil. Mesinnya kayaknya berbunyi ya. Kita coba intip. Nah, berhasil teman-teman. Berhasil ya. Jadi biang keroknya itu ada dioda ya. Kita coba cek 5 voltnya. 5 voltnya di sini tadi. Nah, keluar ya. Saat standby keluar, saya coba nyalakan lagi. Oke, TV sudah start dan 5 voltnya sudah nggak hilang. Oke, jadi biang keroknya itu ada dioda teman-teman. Dioda jalur 5 volt ini ya. Dioda jalur 5 volt. Jadi teman-teman tinggal diurut mundur ya ke sini, terus tinggal diurut mundur dan ketemu dioda. Sedangkan TR ini tadi kedua ini sudah saya ganti masih nihil. Ternyata ada satu dioda yang setengah kelenger ya, setengah pingsan ini. Oke, semoga bermanfaat buat teman-teman ya. Cara menghadapi TV Digitech kadang normal, kadang standby atau gagal start ya, bukan protek.